الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yar baade yián tó ekkán Borma zubanor Western News hoódde, Western Newsor hóbor. Hóbor yián buzái dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoói, arekkán cúndor gorí onorá buzí faribán. Aññí bekkúlla fura buzái no diyum. Iín óilde eçé leikké dé híin bekkún Rohingyar mani hélaf ókkol ar Bangladecór hélaf ókkol. Hotá buijjó né? Te hóbor yián yar age onorá añára bekkúne fúinni, Indiyar kissú alti-falti hodún, misá hotá hodún midiya asé Indiyar maze. Kiyólla Indiyar maze beci bák midiya ókkol beci misá hotá hoó. Ehón Rohingya baade fura duniyai hoói fare. Indiyar midiya iíne zútha-mutha hotá hoó de yián. Buijjó né, hóbor ókkol hoó de yián. Tóile Indiyar midiyattú ekkán hóbor leikíl de, hoóde Bangladecór maze Rohingya refuji ókkolóre hoóde, kempottú hoóde, Rohingya ókkolóre hoóde dola goríyore Bangladece hoóde training diyore Arkanor maze, Arkan Army hoóde iín loiyore de asé mukabela goríbolla, hoóde fozat ókkol goríbolla bóli, ítara Bangladece endilla mane, mok ókkol gorí der, Rohingyar fuaindóre training der, wagaira wagaira ziín Rohingyar hélaf hoóde Bangladecór hélaf, Indiyar newsottú leikké ba, híyan eçé leikké de. Hotá buzón né? E midiya íbar háwala loiyóre e hóbor yián leikké de. Eçé hoóde hondilla? Arkanor maze mani zibá Mog bagi party asé, ítaralloi lorái goríbolla bóli Musolman ókkolor mani ziín dhóka sesa kampor maze ba refugee kempor maze ziín Rohingya ókkol asé, ítarare Bangladecór town line, hoóde town line de asé, training ókkol der. Training ókkol der, mani training ókkol der, en hoódde. Western News, tarík óilde February 2 tarík, 2025 eriya. Mog bagir e party hoódde íbar loiyóre lorái, mani bari giyói de Arkanor maze ítarar loi lorái, bari giyói de okto ibár maze Mahabiha Tezzeita Bain hoiyóre leikké ba, ken cúitinna hotá só. Buijjó né? Mahabiha Tezzeita Bain hoiyóre leikké. Koksabazaror maze hoóde zibá Kutupalong sakka maze, Kutupalong mani hoóde elakar maze. Kutupalongor, Bangladecór Kutupalongor elakar maze Musolmanor dhóka sesa kampor ziín de asé, Rohingya ókkol asé, fuain ókkol asé, ítarare de asé forikkár training ókkol der en hoór. Forikkár training ókkol der en hoiyóre. Buijjó né? Forikkár training ókkol diya cúru goijjé Bangladece en hoiyóre leikké de, buijjó né? Nice tó aró beci lamba leikké, Bangladecór zibá de asé, town line ókkol de asé, Yongya Imo Cók zeno asé, DGFI, íbar torfóttu Musolmanor ziín dhóka sesa kampor maze manúic fuain ókkol asé, ítarare hoóde dola goríyore ítarare forikkár training ókkol der en hoiyóre Indiyar midiya, usó hóbor uán aiccé de. Indiyar midiya háwala loiyóre, Indiyar midiya íba honnúa, Northern News hoódde zinnúa Indiyar midiya accíl, íbattú January 30 taríkor din, goto giyói de January 30 taríkor din, hoiyé en hoiyóre, ó Indiyar midiyar háwala hóbor yián, e misá hóbor yiánoré, e Western News yiánottú aníyore, arekkán cúndor goríyore háñsai ere hoódde duniyar muúntu, buijjó né? Nice tó aró beci lamba gorí leikké, goto giyói de January 19 taríkor din Bangladecór zibá Saito Toloi asé, íbar agency DGFI hoóde íbar, íbaye yadde Koksabazar Keraingor de asé, Ukiyar Keraingor de asé, 1W dhóka sesa kamp hoóde, refugee kempor maze átiyar ókkol hoóde diyóre ítarare, e town line hoóde Bangladecór íbaye hoóde, mani, ítarare training ókkol dibolla bóli ítara de asé duní torfe, holla halloi, town line ape Bangladecór íba loi adde, ó ar uggúa zibá de Ukiyar de asé, 1 nombor sakka de asé, giya asé, ítara tabbot mani duní torfóttu razi na, razi óiye, Rohingyare training diyóre átiyar dibolla bóli, ken cúitinna hotá só. Buijjó né? Nice tó aró lamba gorí leikké, Bangladecór town line zeno de asé, agency asé, DGFI hoódde íba, íbaye de asé, mataiyóre bóle meeting goijjé ar, mani eçé kempor maze, buijjó né? Arakan Rohingya Kiting e thaimot hoódde ARSA hoódde íbare, íbar loiyóre adde RSO hoódde íbar party te ítarar loi meeting goijjé bóle ítara, eçé zimmadar ókkol banai diyé, wagaira wagaira lamba leikké eçé. Zimmadar ókkol banai diyé ar Kutupalong elakar maze de asé 33 foijjonto kempor maze bóle ítara manúic ókkol basi basi háñt zon hozonor zimmadari diyé, eçé komiti banai diyé, ken cúitinna hotá ókkol bekkún leikké de eçé. Ar Dil Mohammod hoódde manúic íbar de asé eçé komiti banai diyé, íbar de asé zimmadar banai diyé, endilla íbar fúañti aró 27 zon de asé, foila cúrur maze ítarare de asé boccic ókkol diyé, komiti banai diyé, íbar hotá hoódde. Te zibá de asé, mani, ítara zibá lejong ókkol der, training ókkol der, ín de asé, Budirongor maze de asé, Dheilfara hoódde, ar dase Narancong hoódde zaga híinor maze de Januari giyói de 24 tarikor din ARSA yadde ARSA oppoi hoódde ítarare maijje. Buijjó né? Iín bekkún dase eçé leikké. Toi Arkanor maze dase Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí baade lóti hoódde, Accam Batam ókkol iíne dase, mani Musolmanor party ókkol asé de iíne dase ítarare, sairgúa party miliyóre hoódde ítarare maredde, iín wagaira wagaira dase hoódde riya. Ziín Arkanore dase Mog bagi ókkole teéngorí raikké eçé dase Butidong hoódde Moundo, ítarar dase faibolla buliyóre Butidong hoódde Moundore kobza goríbolla Musolmanor hátiyar dóijje de party sairgúa. Buijjó né? Sairgúar nam diyé eçé. Buijjó né? Alliance Party hoódde íbar nam aiccé. Alliance Party ye All Rohingya Army hoódde íba toiyar goijjé. Rohingyar Alliance Party ye, ei sairgúa party loiyóre hoódde Rohingyar Alliance Party ye hoódde Rohingyar Army ókkol toiyar goijjé. Ei wagaira wagaira ítara dase samiyanar maze leikké en hoór. Toi iín dase ziín Musolmanor dase tonzim ókkol dase ziín fúfong gorí tará sairgúa party mille iínor nam ainné Rohingya Solidarity Organization, RSO r Arkanor dase Arakan Rohingya Salvation Army, yar baade Rohingya Army, ARA, adde Rohingyar dase Islamic Mahaz hoódde íba, e party iíne mili zuliyóre Mog bagir loiyóre dase maramari goríbolla buli ó Alliance Party ye dase iín ham ókkol gorí diyé de wagaira wagaira, iín leikké de reçiya. Iín bekkún Rohingyar adde Bangladecor hélaf. Rohingyar tonzim ókkolor hélaf adde Bangladecor hélaf, Bangladece theni dóre hoiyóre Bangladecor elzam diyé. Kiyólla hoódde hoór no farben, iín Indiyattú cúru goijjé de foila cúrur maze. Indiyattú cúru gorá foribó, kiyólla hoór fare né? Pakistan loi zeto maze Bangladece ehón leththo goijjé, Indiya ye suna suna ager. Narendra Modir dase agamotá bon ói giyé goi. Hotá buijjó né? Ítarattú dhor óiye de, ze Bangladecóre Pakistanottú tará alok gorí dile, ehón tará tará Musolman Musolman mili giyé goi. Añára Indiyalla buliyóre age zai beci hótara óibo. Ar hottú Cinar mukalef Indiya, Indiya loi Cina loi mukalef, Pakistan loi Cina loi dustidari. Ítara beci dure kiyal goríyore Indiya suna suna age de, agottú agun gonor duwa. Buijjó né, musibot ókkol aiyér de ítara uore dekér. Étalla buli Indiyattú dhor óiye de hísabe Pakistanore Bangladecór loi miliyóre Indiya loi honó kessú goríbo buli ítara. Narendra Modiyar hóbor eriya. Nizottú leigedde Moundo Harim maze hoódde Meyu Thaundan zindú asé, mani Meyur far. Ibá fura Meyur farore hoódde Mog bagi e partyr torfóttu hoódde nemi cíling goijjé, gate ókkol barai diyé, check post ókkol barai diyé, mani ítara dase esi, e partyr torfóttu, mani elaka saf gorí félaiye, Meyur Thaundan gora saf gorí félaiye, gate ókkol barai diyé, ítara lung ókkol barai diyé, ítalla buli decót ókkol hoódde aite zaite aram ói giyé goi, en hoiyóre hóborottú hoiyé, en hoi lekí dó. Yían iccí lekédde aró hoódde hondilla, ARSA uore elzam diyóre hoódde, ARSA party hoódde íbaye hoódde, rastar maze manúic aá za gorédde, ítarare hoódde moicca kana mare, ítarare hoódde mani zulum goré, hétalla buli hoódde, decót ókkolore hoódde ítara target rakíyore hoódde ítara dase mara dóra goré, hoódde hétalla buli manúic ókkol dase mara há, en hoódde. Mani ARSA dhore tara solafira gorí no fare. Hétalla buli Mog bagiye lungcuye barai diyé de hoitó zadde. Toi yar baade hoódde, hétalla hoódde zin manúic zon hoódde mara dóra goré de hétalla buli hoódde Mog bagir torfóttu Meyur Thaundan gora hoódde nemi cíling goijjé. Yar baade hoódde rasta gáth zin ókkol asé, iín lungcuye ókkol barai diyé. En hoiyóre Rasidongottú uggúa Rasidongor Desa Kang, U Maung Saw Win hoódde íbaye, U Maung Saw Win hoódde íbaye midiyare hoiyé, Narendra midiyare en hoódde. Hotá buijjó né? Te ibá midiya óiye de Mog bagir midiya. Buijjó né? Te Mog bagiye iya ki cúru goijjé só. ARSA ye bóle, mani pablik ókkolor uore hámla goré, ítarare dase solafira goittó no de, hákikotor maze ere pablik nai bekkún Mog bagi ókkola. Buijjó né? Yían no hoódde ba, yían loi rakí, ó pablikor uore félai diyé. Zen ARSA hosúr bana duniyar modde, buijjó né? Tóile ítara yíanoré dase lungcuye barai diyé, yíanoré nemi cíling gorí félaiye, Meyur Thaundan gore, pablik ókkol aá za goitte ehón dase aram ói giyé goi, en hoiyóre hoódde ba. Hotá buijjó né? Te hákikot zulum goitte ítara goré, ere Mog bagi baade Mog pablik hoçé asé. Maiyafuain de tomar átiyar dóijje mele, Mog bagi ókkolor, ere pablik Mog honnú asé de, kena hoó zai? Hín duniya bekuf e buijjé de né. Almuhim, iín hítara Mog bagi ókkolor sóbai dehá de, ítara zulum goitte ítara gorér. Rohingya ókkolore farattú uçí zogói, en hoiyóre hukum goré, no zaile zará bái tará guli maijjum, yar agottú hoiyé de fúinno. Buijjó né? Engorí Rohingya ókkolore farattú duñrai di félai, Rohingya ókkolor doulot zin accíl, sasa mana, inore dase lutfat gorí fara furai di féler. Iín hókkan no hoói, yá tará ki hoór, pablik ókkol hoó de aza gorí no fare, ARSA hoó de mara dara goré, hínore hoó de añára to negotiation gorí félai, wagaira, wagaira, wagaira hoó de eriya. Te inde tarár media hísabe tarár bohóma goré de, tará añí yar age hoiyí, Mog bagi ókkole ei zalemana hórkot iín cúru goríbar agottú zendilla zendilla paháçor maze zará zará hangara foré, endilla endilla paháç ókkole tará banaiyé. Buzón né, media ókkole dhákottú tiyag gorí raikké, misá hásá hóbor hoiyóre duniyaré suk bandíballa. Ar dhákottú óre zulum goríballa buli paháç ókkol banaiyé tará. Ar dhákottú Mog bagi ókkol morot de ín de asé, pablikor nozoror maze no aibálla, inore fotafot luwai félaibolla paháç ókkol banaiyé. Ín paháç paháç ókkol tará ziyán zetúnor maze zorurot foré. Buijjó né, tarár mane aiforé cúfaibolla, ín tará endilla paháç ókkol agottú banai raikké bazi ókkol, buijjó né? Te añára Rohingya de asé aijjó bekuf. Ín buzíle Rohingya aijjó bekuf. Te Mog bagi ókkol óilde anikka Mog ókkol, ín óilde anikka Mog. Ínottú hoitto keñcor gura gura buddí, buijjó né mor báiyain? Ítara keén goillé, ítara hosúri gorí ítara uore elzam no óibo de, fit no óibo de, Rohingyar uore fit gorí de, ín paháç ókkol ítara to banaiyé agottú lóti, buijjó né mor báiyain? Te ínore fura Rohingya koumottú buzí fara foribó mor báiyain. Buijjó né? Ínor hélaf zedún maze lekaleki ókkol goró, ínottú leká foribó, Facebookot, Twitterot, óre óre, Instagramot, ín bekkúla lekaleki gorá foribó, buijjó né? Moidanor mutallek zará ham gorér, ítara añárattú añára bout bála behétor zane, ítara torika loi gorí zaibó Allar modot loi. Hás gorí Rohingyar rifujir kempor mutallek, ó Rohingyar rifuji maa boin baf báiyain ókkol, onorar mutallek, onorar loi muhateb. Añára Bangladecor hókumot zinnúa yar age guzori giyói zalem hókumot, Allar gozob foijjé, íbattú dháke foijjé. Íba dháki baade ar uggúa yayi damada hoiyóre, yayi hókumot hoiyóre, Einsong Asuya hoiyóre zibá uçí aiccé. Dhaktor Yunus sáb, Allah íbare hefazot gorouk, lamba hayat douk. Rohingyar mamalare goríbolla buli Allah íbare toufik ata gorí douk, duniyar uddú hátot loi. Íbar especial onora fúinno, boyan onora fúinno. Ar foila cúrur hádof óibo de yián, madain óibo de yián de asé, Rohingyar masala yiánore hál gorón. Íba foila cúrur nizor zubane hoiyé de hotá, onora fúinno. Te fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de bazi ókkol, íba Rohingyalla buli fursot. Íba zará Rohingya hók halalir sáñte ham gorór, Arkanor zominolla, nizor Rohingya koumor azadilla, onoralla buli yián ekkán fursot. Keén fursot de buzáile buzíba. Bangladecor maze zalem hókumot íba dái giyói, yá zenne hókumot aiccé, íba Rohingya ókkololla beci behétor. Allaye de asé, Rohingya ókkololla hás gorí Allaye bodoli diyé, añí hoiyum. Rohingya ókkolor masala yián hál goríbolla buli Allaye de asé, añáráre mouka diyé de Rohingyare hoiyum añí. Tóile Allaye diyé de mouka íbare añára kodor goijjum, íbare de asé añára nakodori no goijjum. Tóile Einsong Asuya yayi damada Dhaktor Yunus sáb zetodin fán íba komotar maze asé, hókumot no óile ókad no, yayi damada íba zeto bosór asé, 1 bosór ók, 2 bosór ók, 3 bosór ók, ar moto bút no óiti, ar moto bút óiyore Bangladecor maze ar uggúa hókumot boibar agottú zetodin fán Dhaktor Yunus sáb asé, ére bútore, e fursot íbar bútore Rohingyar mamala, hás gorí kempor mamala yián hál gorí féla foribó Rohingyattú, Allar modot loi. Abbar hoiba inde buzó fán. Bangladecor yayi damada Dhaktor Yunus sáb íba zeto bosór asé, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zeto bosór óibo, e fursot íbar maze Rohingya rifuji kempor maze ziín dhahait ókkole mozlum ókkolore zulum gorér, íba zenno óibo, ze óibo, ze óibo, Bangladecor Rohingya rifuji mozlum ókkolore ziíne zulum gorér, iínore ruki fara foribó fursot íbar bútore. Yián Rohingyattú beci beci kéyal gora foribó. Moidanor masala yián moidani ókkole zane, baáttu zarattú modot gora fore híin, hon torika loi gora fore híin onora zano, añí party bar no zair. Hás gorí Rohingya rifuji ókkolor masala ziín rifujir uore zai zulumor, iínore fursot íbar bútore hámaká zendilla torika loi faro, onorattú ruki fara foribó. Rohingya rifujir maze honó hátiyar dóijje de tonzim, honó dhahait party tái no faribó. Dekór onora, Bangladecor yayi damada Dhaktor Yunus sábor speech onora fúinno, Rohingyar masalare añárattú mani foila cúrur añár hádof óibo de yián, Rohingyar masalare hál gorí don. Fura duniyar uddú íbaye zanai raikké yián. Etolla hoóidde, Rohingyalla buli hás gorí íbaye añárare, mane Allar modot loi, incállah, biiznillah, Allar torfóttu añárar uore rahám korom óiye yián buzó Rohingyar uore. Fursot íbar maze Bangladecor Rohingya rifuji kempor maze ziín zai zulumor, iínore Rohingyattú ruki fara foribó, Allar modot loi bazi ókkol. Yián kéyal rakiba. Allah yían maze kamiyab gorouk. Mozlumore zine zulum gorer, inore Allah hálak gori felok. Iba zenno óibo goi. Zendilla torikar faro. Hókumot ya asé de, ya itamada ibare hátot loi. Zine cíyanore ruki fara foribo, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.